Joto khai. Vote di di Tiprasano santi khlai di. Candidate Raja Rahman bai ma wngkha ani para hwnkhe Pochim Par, ang tak vote bwchama khe Pub Par. Khowai ni Pochim Par Monai Khoro ani para, tabuk ang Pub Paro nirbachon batainai hinwi Raja dagima bai phaikha. 9 tarik sarik 7ta ni somoi achomsa ano saka. Aboni swkang oisa Rajano ang saka, taklai nirbachon ani last nirbachon wngnai. Oboni bade ang nirbachon gaiglak. Ano jekunu seat o riphano ang bachanai, ang bataina raji tongo hinwi. Ano 7 tarik, ano 9 tarik 7:30 o bini nogo ringkha Maharaj. Ananto babu, nukmani pore salaika, ST corporation ni chini kaisa tribal employee, bonono chada borio, jephuru thango bo secretary, TNTA ni secretary. Bo ani bwskango meeting ni dino kaisa ani batija choliya, ani batijano kaisa tempo ridi hin samani. Puila 5000 rang joma ridi hin sao. Tripura mein jakar Prime Minister and Home Minister jodi rikhai norok mannai. Hinwi chwng aro kok pailaiya koi aroni lam riphaikha. Hai khe ba chwng nukha. O 9ta ni tei 10ta o kailiya. 9ta o no ma bwchakha. Ani kok khe obo se. Upai kwrwi 9ta o bachakha, bachawi pass wnglaikha. Asto jona ekjon fail wngthaka. Asto jona fail wngmani pore, asto jon jitimani pore, obosta chini songothonni obosta belai twlwk twlwk. Emon obosta wngkha, kuno discipline kwrwikha, niyom niti kwrwikha. Boro Assam-o seat baklainai thanglaikha, haino 10-12 jona khlai Assam-o. Puila swkang borokni Assamni Hemanta Biswa Sarma, "आप लोग ऐसे करो, पाँच सीट में लड़ो, हम लोग 15 सीट में लड़ेगा।" Hinwi se puila chengo. O, pasta se chwngno rinai 20ta ni bisingo. Hinkhe ang tobo saka, "आपको general seat, 40 सीट आपको हम नहीं मांग रहे हैं, 20 सीट में आप बोलता है पाँच सीट में, ये कैसे तरफ आप बात किया? अलायंस के तरफ बात करो," hinwi hinjak ang bai. Hinkhe ulo khai 6ta rinai, 7ta rinai, 8ta rinai, 8ta jora khai 2ta hor baji thangkha. 8ta o. Ulo last o 9ta rinai, ang saka 50-50 ridi. Jotono chwng salaikha. पहले सरकार बनना दो NCG, उसके बाद हम देख लेगा। सरकार पहले आपके साथ जोड़कर हम बीजेपी सरकार त्रिपुरा में बनाना चाहते हैं। सरकार बनने के बाद आपको हम पूरा मदद करेगा। Hinwi sawi adha ghonta moto charo nunglaikha, kok salaikha, Tripura ni bibhinno somosya salaikha. Oboni pore chwng phai paikha. Phailaiwi aro kwchalai tongkha. Kwchalai tongkha, baksa ba ticket khai phaikha, chwng ulo last o 10 jon, ulo 10 din, 10 din o phailai. Chini kaisa bwskang nirbachonni prochar sobha, o sobhani sobhapoti, oro o chini jotto leaders okrarok, bwskango takhuk bukhuk jotono puila ani sobhani puila swkang chobani chibai yapharo. Malai phuru Home Minister NCG bangrao yak bogwi saka, NCG, आप तो बहुत सीनियर लीडर हैं, लेकिन त्रिपुरा में सरकार बनाने के लिए बना सकता है। Hini aswk samai chwng aroni ongkhorlai phaikha. Adha ghonta moto kok salaikha. Tripura ni somosya kwbangma. Last o bini aroni phaiwi Tripura mungno waijagwi just 12:30 baje. Hemanta Biswa Sarma telephone khaikha. NCG, IPFT nango. Hai hini samani pore. Ongkha Assamni montri Hemanta Biswa Sarma. Bo saka. अभी चुनाव तो पहले टिपरालैंड आपको हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन एक मॉड्यूलिटी कमेटी बना सकते हैं। Chini wngkha tamo hinani wngkha Tipra Motha no chwng jotono support khaio, chini Lathakolok amchaini borok chwng phainani hinwi no chini bwkhao kaisa bisas tongo. Abo sak jotoi. IPFT ni bwkhago jonogon bari palla wng thangkha. Hwnkhe just 2 tarik.